Nō reira e te iwi, kei konei i tēnei wā nei taku hoa hahau poro o mua i te rā o Waitangi, Waitangi Minita Whānau Ora, Minita i ngā take rangatahi, rangatira o Te Tai Tokerau, aha atu ahau tu Peeni Henare e mihi ana ki a koe. Taku tuakana, tēnā koe. Tēnā koe. E hoa, kaupapa taumaha hei, hei huaki ake, hei, hei huataki ake i tā tāua kōrero ko te matenga o Hema Tēmara, kāre e kore ka tītaha te whare o Te Papa Tongarewa i tōna korenga, nē rā? Āe, tika tēnā, te kaiārahi i ngā kaupapa Māori, te kaitiaki i ngā taonga me ngā tikanga o te whare rā. Nō reira ka tangi mōteatea a Tū Te Maungāroa, ā, me tana hau kāinga ki roto o Tūhoe. Nō reira he ngaro, ngarohanga nui mō tāua te Māori ki roto i te whare, ā, i Te Papa Tongarewa, ko te manako, ā, ka. Ka maumahara tonu tātou katoa i ngā mahi i oti i a ia, i a ia i te Papa Tongarewa. Me tēnā momo reo nei, i mātaki tāua i te pūrongo mōna i mua tata ake nei, he tohunga reo nō te ao kōhatu tērā momo reo. He uaua te, te kimi tauira o tērā momo reo i tēnei wā nei, nē, te reo i a, i a Hemara, i a Hema mā? Āe, āe, tika tēnā. Koia, ko tērā momo tāngata, Ngā tāngata e kimihia nei tō tāua whakatupuranga kia pēhea nei te ao tawhito ki roto i ngā ao o ēnei rangi, nō reira, kotahi tonu te kōrero, haere mai, haere. Nā, hoki rawa mai ki ngā kaupapa o te ao kikokiko nei, me te whakataetae, te matatini, te whakaihuwakatanga o ngā tūmanako. Ko te nuinga o ā rātou kaupapa e pākaha ana ki te whakarauora reo, ki ngā kaupapa whakatairangi i tō tātou reo. Mea rawa ake, ka eke panuku, ka eke Tangaroa, he, he āhuatanga tino mīharo tēnei, nē rā? Āe, he hua kei roto i ngā, i ngā huarahi i whāia nei rātou mō te reo te take. Ko ngā whakaritenga o rātou mā, anā, ko te kohanga reo, anā, ko te kura kaupapa, anā, ko te wharekura, nā, ka kite atu tātou i ngā hua o tērā huarahi i āianei nā ki runga i te papa tūwaewae nui rawa atu o te ao, arā, ko Te Matatini. Nō reira, ngā mihi nui ki ōku tuakana me ōku tuahine. He mea nui tēnei mō te oranga o te reo Māori, he mea nui tēnei mō te oranga o ngā kura kaupapa Māori me te tini o ngā hua ka puta i te kura kaupapa Māori, engari he mea nui hoki tēnei mō ngā Māori noho tāone, nē? Āe, tika tēnā. E, mō te hunga ka noho ki roto i te tāone nei, e pōhēhē ana te hunga Ā, kei ngā pā kāinga o te motu whānui he kuare katoa mātou ngā Māori ki roto i te tāone. Nā, ka kite atu, ka kake ki ngā taumata tiketike o te mahi kapa haka, ā, e kawea nei i te reo ki roto i ngā mahi me ngā āhuatanga katoa o te rōpū, nō reira, e hoa, te pai hoki te kite atu i a rātou, engari, ka kapohi ake ahau i ngā kōrero kei roto i tā rātou waiata, e Māori mā, e, nē, kei maumau tō tātou reo. Nō reira, ko ngā wero kei roto, ko ngā kōrero me ngā kaupapa ka kawea e rātou, ka mihi. Me te mihi tonu ake ki a Reikura rāua ko, ko Kawariki, nē rā. Ko rāua e whakatauira ana i tēnei mea te whakaiti i ngā wā katoa, nā, kua horapa tērā ki roto i tērā rōpū whakaiti, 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 nō reira, koirā te, te mihi nui ki a rātou. Engari kei Tāmaki Makaurau nei te Matatini e whai ake nei hei te tau 2021. Ana, ko koe te māngai tōrangapū mō te takiwā o Tāmaki Makaurau, kua kī ake te Pirimia Jacinda Ardern me kaha ake te tautokohia o te Matatini, nō reira ka aha rā koutou te kāwanatanga, ka whakapikihia ake rānei te pūtea ki te Matatini? Āe mārika. Ā, nā runga i te mōhio, ā, ko tēnei kaupapa ka horapa pai i te motu whānui ki te ao anō hoki. Ā, e kaha ngākaunui nei tāua te Māori ki tēnei kaupapa. Ā, koina te take i tōtōia mai e mātou ngā mema Māori i te Pirimia me, me te mea, me te Minita Take Pūtea ki Te Matatini, kia kitea, kia whāwhā i te āhuatanga i te ao Māori, wēnā mea katoa nō reira, āe kua kōrero mai rātou, āe e kaha tautoko nei i tēnei kaupapa, aini ki roto i te tahua pūtea a te Mei e tū mai nei ka kite. Tēnā koe, tēnā koe. Nā, te arotaketanga e pā ana ki te kaupapa Whānau Ora, kua puta te pūrongo, pai katoa ngā kōrero i roto i te pūrongo mō Whānau Ora. Nō reira, ahakoa te pai o ngā kōrero i roto i te pūrongo, kei raro tonu tātou te Māori e putu ana, ā tatauranga hauora, ā tatauranga pōhara, ā tatauranga aha rānei. Nō reira, āe rānei kua tae ki te wā e mahi tahi ai ngā manatū o te kāwanatanga ki a Whānau Ora, ā, āe rānei kua tae ki te wā me hoatu ngā reina katoa mō te whakahaere kaupapa Māori ki a Whānau Ora. Āe, e, kua tae ki te wā. E, e tika ana tō kōrero, me haere mai ngā manatū ki te mahi ngātahi me te kaupapa o Whānau Ora. E, koina te piriti e hiahia nei mātou, mō ngā manatū te whakawhiti. Engari, ki roto i ngā tau tata kua pahure ake nei, ka pōhēhē te Manatū mā Whānau Ora e whakawhiti i te piriti kia mahi ngātahi me te kaunihera, me, me, ngā, me te kāwanatanga. Ko tāku e kī atu kāore. Me ū tonu ki te kaupapa o Whānau Ora, engari he maha ngā huarahi ka whāia, nē, ki te whakatutuki i tēnei mea ko te Whānau Ora. Ana, ko tētahi, te taha ki te kāwanatanga, ko tētahi atu, te taha ki ngā iwi, tētahi atu, te taha ki ngā hapori me ngā whānau. Nō reira, kua tae ki te wā kia whao atu i te huarahi hou mō Whānau Ora, ā, ka mutu ko te hiahia 20, 30 tau kei mua i a tātou, kei konei tonu a Whānau Ora e hāpai ana i te iwi. Kia ora, tēnā koe. Wā poto noa iho e toe ana, engari e kāre anō tāua kia hahau pōro ki Waitangi mō te hia tau i ēnei rā nei nā te mea he puku rawa, he puku mahi rawa nōu, he puku mahi rawa nōu, kāre koe i te tino wātea ki te hahau pōro nā runga anō i te wairua o tēnā whakaaro, he aha kei mua i te warowaro hei tēnei wiki? Ā, āpōpō ka huakina māua ko tōku tuahine a Nanaia i tētahi whare whānau ora ki roto o Te Kūiti, nō reira ka heke atu māua ki reira, ā, ka hoki mai anō ki Tāmaki, ana, ko te mahi ki roto o Tāmaki, ko te tiaki i ngā whānau ki konei. Tēnā koe. E mihi ana ki a koe e te rangatira, e te tuakana Peeni, me te mihi tonu ake i tō āwhina i a, i Te Matatini i te wiki nei. Ka pai koe, e hoa, tino tangata koe. E mihi ana ki a koe. Kia ora rā Peeni.